RPA. Faso gomde. Karen-biisã fãa zã n kɛpe, neb nins fãa sẽn be ne tõndã ne woto wakat yãmb kelgda radio wã tɩ sã n yaa television wã taoor la yãmb be bɩ regd pʋʋsgã wã. Ad rũnname saam-biisi d bee la musdaare, yaa janvier kiirã sẽn 13 2022 yʋʋm pʋgẽ la tõnd be wotone, pagb la raop sẽn be ne tõndo. Ad rũnnã d na n leb n sõsa ne taaba, d na n leb n paama d kibe wã toor-toore, d na n leb n kɛd sɛbã pʋgẽ n bãngd sɛba sẽn gom bũmb ning rũnnã. Ade rũndã yibeoogã ned ning meng sẽn wa ne sɛbã yaa Miningu Gilbert Miningu, bãmb n kẽne sɛba roogã pʋkaane na n mikame t'a Amed yaa mioogo, yaa bãmb n bɩ radio machine dãmbe n get tʋʋmdã yelle vẽeneg beene, la yaa Amed Joel Compaoré, bãmb n be télévision machine dãmbe wã n get tʋʋmdã yell beene ne ned ning sẽn gete tõnd koeesa na t'a yãmb sõma sõma rũnnã wã yʋʋra la Adama Drabo, yaa sãmbg yẽseng la b yãk n ning beene tɩ bãmb n na n ges tʋʋm kãng yelle. Kamera wa gɛta yaa Moyi Sibri Sano, vẽenem naabã Amadu Wedroogo, d mikame t'a Oreli Som Tore yika pĩnd n wa, bãmb n ges nensã manegr yelle sã ne tʋʋmda kum zãm zĩigẽ wã. Adama saoodgo yaa bãmba n be zĩ-kãngã wotone. Rẽndem saam-biisi, yaa neb la nins sẽn teend b tʋʋmdã sẽn be b lillẽ wã la wotone, yaa neb la ninsi sẽn tebl b tʋʋmdã tɩ kẽngdẽ wã, yaa bãmb dãmba la wotone. Dẽn sã ne tõnd mensã n be ka ne rũndã yibeoogã Yisa Mermo sãafo saban yɛl bɩ koɛɛngã Yisa Mermo sãafo ne waoongo y waame. Wa laafɩ awo Alphonse Droogo ya age fati kana je pɔgdẽngã la m gomne ya bãmb meng la m gomne wã. Mamadi Lamine Kwanda rakõora. Ya wotone Sheeka mi zũngrãn zaoome la gɩ tambura Sheek yɛla men moto ka dẽnda ning doa yibeoogã tɩ étalon tãoodã rũnnã. Fo ne wa yaa étalon nengẽ wã, d miime tɩ rũndã zaabrã wã na n keebame doosã deegame bala n sa tõnd tɛk yaa amina, amina, amina bala tõnd gũud yaa birẽmba sõor mosã la d pa mika ye na wẽ Cap Vert yẽ d mi rẽnd. Yell ka bɛ. Ya wala wẽna sõng tɩ yɩ botone. Amina. Ye ya woto. Dẽn yɛrga sẽn sɩng yõkd hal zaame tõnd sẽn sɛ sõora woto t'a yi tɩ zĩig woto a yõkd la pʋʋsg bala yibeegã fãa le samna le tɩ kẽ tʋʋm pʋgẽ. Zaabrã bɩ yɛla fãa yaa vẽeneg. Tõnd baooda robil bala n yõka n ning d yɛrga tolga tara re kẽeng yaa kwa wa ya woto na n tʋʋm tɩ vẽenega. Dẽnd d na pʋʋs yɛrga tʋʋm neere la d kot n tɩ kosga paam kelgre wẽnd reere ya woto wẽnd sakd bõosg koa. Yaa 20 heures yaa na n zemsame. Ye yaa 20 wat heures na n tar tɩ yaa sõma. Ɩ mam yet yaa 20 heures a zemsame wakat t'a meng n zems tõnd sẽn dat wakat ninga wã, parce que wakat kãngã tõnd sã n kos wẽnd bala wẽnnaam menga yaa connexion wã direct réseau pa kupude yawa. A kot n bala rʋʋde. Yawa, réseau pa kupude yaa ngam yaa sõmo. Yawa. Wẽna sakd bõosgo la reegd kosgo rẽnda Yisa Mermo Sãnfo Alphonse Wedroogo. Fõs fõs. Yʋ-kãng n paas la tɩ b boon wotone. Yẽ n paas yẽ bɩ a tʋg tɩ Ogrã naabra zãana wa kʋlmame la sẽn yet tɩ yẽ biiga Sam yeelame tɩ Abraham yeelame t'a nin kẽng tɩ yaa soaba. Sam yeelame t'a fõos. A yeela wotone mam nan pa wʋmme. Nan ka wʋmda ne fo wẽnda zĩ be wã pa kelge al fõ baa yeelame t'a pa wʋm ye, rẽna woto yaa sõora sã sar na n kɩtame tɩ f lebg wa tɩ f tɩ maneg n tog f wote yɛrga wa tog beoogo dɩ no yemda le zĩnd kɔ. Isa Mermo Sãnfo Alphonse Fidrogo Salamata Tabsoba Ala Gizida Boubacar Sidnaba yen équipe sẽn na zĩnd ka rũndã yibeoogã la wotone d na n zoe tao-tao n kẽd sɛba ne wam zut koees masã tɩ lik n gese yaa bõe n be be sɛba gomda bõe goam dũnna Isa Mermo Sãnfo. Yaa sɩda tɩ aujourd'hui o faso sebra ne wamd zug rũndã yibeoogã yãmb sã n lika sɩb kãngã zugu b talla tõnd n kẽng n tɩ wilge t'a tʋma sãnkar bʋʋdã kũumã b sẽn bukã ra teelame tɩ vaɩsdbã bãmba yãnesa tribunal la taoore sã rɩ bʋʋdbã taoor n na n kõ vẽenem sẽn kẽer ne vaɩsgã bãmb sẽn yã bũmb ninga sẽn be beene sebra nengã yoob zẽegẽ yeelame tɩ talla tõnd n kẽng n tɩg n wilg tɩ noor pisi la nii soaba transcommune entente sẽn yaa lotori wã b yeelame tɩ b kõ taab sɛka yaa la yaa zu-noogã sɛka na n yɩ octobre kiuurã sẽn 14 2022 wã wogd kaane. Yeelame tɩ mams na n wẽn dɩkã, yeelame tɩ yõga sã ne wala neb sẽn yaa pʋ-tẽer beegdba yel-kãngã pʋga, la b yeelame tɩ yellã fãa tɩʋsa ne wala kiba y sebre b sẽn n dɩke n taas tẽngã naab sẽn yaa seb soaadi wã, yaa kiba soaadi wã sebre, sebrã nengã tãab zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Talla tõnd n kẽng ne sã ne Cameroun soolmẽ wã tɩ wilgi tɩ neba la b kʋyã, neba yiib la b kʋyã sã ne n lembe la b lem n kʋʋsã ne sénateur SDF Henri Kemende Cameroun soolmã wĩntoos n lʋtẽ. Dẽnd nin-kãensã rãmba yaa neb sẽn sãame sã ne wala ball la tigra wotone b sẽn boond b rãmb tɩ séparatiste anglophone. Sebrã nengã yopoe zĩig b wa kiba kãngã zugu. Ada aujourd'hui au Faso wã ne wamda koeesa la woto rũndã yibeoogã. L'Observateur paala sebra ne wamda zurunda yibeoog b talla tõndo kẽng n tɩ wilgi a nengã taabã zĩigẽ tɩ police nationale la taoore DG wã paalg reega a tʋʋm tɩɩr wotone. Rẽnda Dieudonné Ouattara yaa ne ning sẽn lebg polisã taoor soaba Burkina Faso kaane, b rɩka b tʋʋmdã bũmbo n kõba sɩba nengã tãab zĩigẽ y paamda vẽenem. Talla tõnd n kẽng président Tʋma Sankara bʋʋda ne poorẽ nambã kʋʋba bʋʋda zĩigẽ. B yeelame tɩ bʋʋda sẽn teg n lɩk n ges bũmb ninga yaa yel-soaad ning sẽn da be sã ne kaba wã pʋsẽ wã b sẽn bo kũurãmbã n yã soabã la b rɩk n taase sari wa zĩigẽ. Goma ne tõnd bugu dula so na n ning b sẽn maan be tɩ wẽnda zĩifu la yaa wall n pa tolg n yek zãngã. B sokame n na n ges sɩda yã wã sɩda wẽndame b da rat n naana soabã mo tɩ silʋɩra bɩ rẽnd yaa sokre la tagsgo la b sẽn maan wotone wã. Burkina Faso ne Cap Vert na n tɩɩga taaba rũndã daana yeelame tɩ Burkina Faso balkar sama kamu malo lebg n waame na n tõog n tɩʋse bãmb tʋʋmdã mosã tɩ ba le pĩndã sẽn da gɩdgba COVID sababa. Dẽn mosã b na n zĩndame n tõog n ges tʋʋmdã wakat kãngã tɩ Burkina Faso supporter dãmbã zẽkda koeese n pẽgd étalon wã la b wilgba tɩ tẽeb beeme tɩ ba neng 16 zĩigẽ y paamda vẽenem. Tunisie la Mali bala sẽn wa n baas zĩig zoorã sokame n na n gese ninga a Diani Sikwas yaa ne ninga sẽn peebe tɩ yã wã na n yɩ sabab t'a a ball ra tɩ tɩ arbitre na tʋʋmdã kell n paam zu-loees bɩ rẽnd b sokda woto sɩba nenga a nu-zĩigẽ bala peebame tɩ ya wa balla nan pasa. Rẽnd yaa wã n be L'Observateur paalgã. L'Express du Faso ya sebre sẽn yɩt Burkina wĩndig sẽn lot n kɛɛnga. L'Express du Faso gomda ne tõndo a ne tʋʋsa pag ne Mali wa yelle zɩ-kãnga. B yeelame a transporteur dãmba n zɛkd koees n wilgd b sũ-sãanga n zoe wilgd n tɩ yellã na n yɩ tʋʋg. Yella yaa zoe yaa tʋʋgã ad b gomda wotone sebrã nengã naas la nu-zĩiga rũndã yibeoogã ne mam same na n maan na wẽn dɩkr yellã zĩ-kãngã sebrã nengã yopoe wa b yeelame tɩ rẽnd soda bãmba ra rata naamã wɛ. B gomda sebrã nengã yopoe zĩig wotone rũndã yibeoogã yaa sebrã neng 11 zĩiga kʋʋngã rãmb yiisa koeega la koɛɛgã pʋgã b yeelame tɩ neb kẽerã ra rat n bɛdame ne nin-buiidã zu-beedã tẽngre. Ad gomda ka sɛ sebrã ne wam zug yele sã n kẽng sebrã pʋgẽ y na n mikame tɩ beene koɛɛgã baasa beene ne premier ministre wa député rãmbã taoor n wilg b sẽn na n tʋm to-to. Burkina Faso me ba wɛɛngẽ wã sokr n sok bee na n sok n gese yaa bõe la sĩna na n maan kõ-bobo rãmba yaa wotone la b gomda rũndã yibeoogã. A Yusufu Dao bãmb yaa capitaine pʋgrã étalon pʋgẽ bãmb yeelame t'a ɛdmã tabsa b lebg n wa wã ada na n sõnga tõnd équipe sõmbo. Sebrã neng 17 zĩiga yaa woto la b gomda. A nikda yaa rɩ-segend n tar sʋʋrã bãmb gomdame b yeelame fo sãn tar bũmba fãa fo rɩɩbã rʋʋgẽ bũmba fãa raadame dẽn y paamda koees zĩ-kãngã. Dẽn L'Express du Faso sebrã ne wam zug koeesa yaa wotone Isa Mermo sã fo. Le Pays sebra ne wamda zugrunde yibeoogã talla tõnd n kẽng n tɩ gome yõ-koolga yel Burkina Faso kaane. B yeelame tɩ parti rãmb ninsi sul sẽn teen naabã tɩ b boond tɩ APMP wã b zẽka koees n wilgi tɩ bãmb pa rate neb ninsi sẽn yaa b tũnugmã dat n tũnug nin-buiidã zu-beedã n maan bãmb sẽn date. Sebrã nengã yopoe zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ goma noor yiib n soaba étalon rãmbã sẽn na n yi rũndã zaabrã CAN 2021 wã. B yeelame étalon rãmbã sogl n saame n na n kẽsã ne wara pʋga wotone. Yeelame tɩ étalon CAN 2021 wã Bertrand Traoré b yeelame tɩ COVID-19 a tara bãmba dẽnd bãmb pa na n zĩnd bal la tõog bõa sebrã neng 14 zĩigẽ. Yeelame tɩ yel-wẽn ka saabg ninga sẽn maana octobre kiuurã sẽn 15 1987 b yeelame tɩ kũnã mab sẽn buk n maan vaɩsgã wingame t'a Toma Sankara. Yaa vẽen dãmb nins b sẽn boond tɩ bal traceuse la b sẽn tall n wẽ ne a tʋm sãnkar n kʋ wã sɩbrã nengã yiib zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Révélation talla tõnd n kẽng ne Direction générale des écoles nationales de santé publique. B wilgame tɩ b directeur général Emile Pare ne b dafã sẽn yaa ligd bĩnsã ASE LCE wã rãmb boolb lame n na n kelge sɩbrã neng pila a yooba zĩigẽ la kiba kãngã be beene. Ad yaa le pays wã ne wamda zu-koeesa la woto rũndã yibeoogã. Sɩd wa sɩbra rũndã yibeoogã wilgda tõndo tigs kẽenga sẽn na n maane yaa noor 13 soab tigsga. Rẽnd yaa Loterie nationale la DG rãmba n na zĩ ne taaba. Rẽnd sɩbra nengã wa zĩigẽ b gomda ne tõndo sã ne tigsga sẽn na n gome bũmb ninga rõnda yʋʋmdã. B goma ne tõndo n na n wilgi sã ne Direction générale de la police nationale la zĩigẽ. Sɩd wa wilgda tõndo sɩbra nengã nin zĩigẽ tɩ Dieudonné Ouattara ne ning sẽn lebg DG paalgã reegame a naam tɩɩdo. Rẽnda b tõe n sɩnga tʋʋmd mosã. Sɩd wa yelem talla tõndo n kẽng na n tɩ wilgi sã ne bʋʋda zakẽ. B yeelame tɩ yã wã soaba wilgame mam sã n dɩk t'a wẽngã moon tɩ droogã a kɩtdame tɩ mam tõe n tʋm sõma kõta mam moond inspiration yaa rɩɩm dɛɛmã yaa b moon tɩ rappeurã n kõ wotone bʋʋda zĩigẽ. Yã wã soab me yaa paga sẽn da vʋɩ ne a sɩda la pa le n be ne taaba. B sẽn vʋɩmda taaba yʋʋm 14 loogd poore paga talla sɩda n wa sẽd bʋʋdb taoore sɩba nengã no-zĩigẽ y tõe n paama vẽenem. CAN 2021 wã yeelame tɩ Cap Vert na n teeg Burkina Faso la zĩ-kãngã étalon rãmbã segda b lebg n ges tɩ b sẽn da kɩlla b lebg n dooge. Sɩd wa yaa kõta tõnd vẽenem sɩba neng piiga la no-zĩigẽ. Dẽnd b leb n talla tõnd n kẽng n tɩ maan tagsgo loto regaada zĩig na n wilgi Mali na n dɩka Algérie rãmb sẽn dɩk sor ning n tõg n paam n dog n yɩ sẽn kẽede ne wala yõ-koglgã wɛɛngã wã sɩba nengã tab zĩigẽ y paamda koeese yaa wã n be sɩd wa rũndã yibeoogã. Le Quotidien ne wamda zu-koeese la d na n tɩ lek masã n geste tɩ rũndã yibeoogã. Le Quotidien talla tõnd ne kẽnge bood ninga sẽn yaa Toma Sankara ne poorẽ dãmbã bʋʋda yella. B wilgame t'a Toma Sankara ad b yaoogã a zulmã ra yaa centimètre 45. Yaa wotone la professeur Robert Sodré tog yã sɛbrã nengã nuwã zĩiga yaa woto la b gom ne tõndo. Herman Yameego kã ya koɛɛ sẽn kẽede ne mamsg ninga b sẽn yet tɩ b ra mamsdame na n wẽnaamã n deegem sebra ninga yooba zĩiga belame tɩ b sã n na n gese arzaka yell pʋgẽ zu-loeesã politik zu-loeesã sodaas sẽn wa nin-buiidã vɩɩm wɛɛngẽ wã ad yel bãmba fãa sẽn tigim taab meng tʋlg n tɩ yɩɩda na wẽn dɩkr yelle a tõe n kẽnga nin-buiid yẽ wilg b sũ-pa noangã b bote insurrection. Ade saam-biisi yaa koees bãmb la b rɩk yã ning sebra ninga yoob zĩig tɩ b sõsa neba b kõta koees zĩ-kãngã. ANC wa kõe koɛɛ wotone sẽn kẽede ne sɩbgr ninga CEDEAO sẽn dɩk Mali zugã sebra ninga tãab zĩiga b yeelame tɩ bãmb wilgda b sũ-sãang wʋsg wʋsgo a ne CEDEAO nanamsã sẽn zoet n kuud fãras tẽngrã tɩ fãras tolg n dɩk b maan yemsã bãmb sũur pa noom ye sebra ninga tãab zĩiga yãmb paamda kɩbɛ kãngã d na n leb n mikame tɩ sɩbgrã sẽn ket n be Mali tẽngã pʋgẽ woto wã OPABF a boonda Burkin dãmbã sẽn nong b ba yirã be ninsabls zamaanã pʋgẽ tɩ b yik n gata b nu-sõm-sõmbo na yel n tõog n gɩdg bũmb ninga b sẽn dat n maan maliensã zugã sebra nengã yopoe zĩiga yaa wotone n be beene. Dẽnd m saam-biisi savane kelgdbã yãmb paals radio wã kelgdbã fãa zãn kɛpɩ neb nins sẽn be b télévision wã taoore ad yaa sɛb ninsi sẽn kẽed roogã pʋgẽ la wotone bãmb ne wame zut koeese la sẽn dɩke n pʋɩ ne yãmbã masa bɩ zoe tao-tao tɩ kõ ne bũmb-bilfu la d wa tɩ rɩk yel-bũndã ne tagsgo n pʋɩ ne yãmba. Rẽnd kõn fo kĩng sõnga tõndo kõn fo kĩng manegd yelle rẽnd m saam-biisi d na n lebg n wa masã tɩ d paam yel-bũndã ne tagsgã Alage Zɩɩd Abubakar Sɩdnaab sẽn pʋɩt ne tõnd dũnna wã ad rũndã yel-bũndã Alage gomda ne tõnd yetẽ zɩɩlmã a wata ne yɛla yiibu sẽn yaa wẽnga ãdem-biisã yĩnga yɛla yiibã yaa zaba ne bãase. Alage yel-bũndã la woto yibe yaoogã. Zɩɩlem wat ne yɛla yiib sẽn yaa yel-bɛta tõnd ãdem-biisã zutu. A zɩɩlem sẽn wat ne zabã bãasã me naoor wʋsgã yaa zɩɩlmã wat ne bãasã. Sã n yãlsa yembr zugu wala zaba zab ning sã wa yik n wisdẽ tɩ yãmb na n voɛɛ sẽn tɩ gese sabaab ning sẽn waa ne zabrã, mikdame tɩ yaa zɩtbã wa ne zabrã. Bũmb ning sẽn da pa segd tɩ yɩ zabrã, b maana bõn-kãngã tɩ lebg zabre, n lebg zabrã n samsã wã, zabrã yẽngrã pa le pak nebã ye, a willi wã la b kɛɛda. Fo bã tɩ yã nina sẽn ta n kẽ zabr pʋgẽ t'a bɩ mi zabrã sẽn sɩng to-to. Hal n dãmb rata wẽngd me. Tɩ yẽ menga zabrã meng wẽnega yɩl zabrã rãmba. Wa fo wa tɩ yã neb a yiibu sẽn zabr taaba, fo yãka fo sẽn data soaba ya wa bal équipe quoi, fo yãka ka ning fo sẽn data bala n supportde la fo ka mi yella meng yẽgre tõe tɩ fo sẽn supporta soaba meng pa tara bʋʋmbe, yaa zɩɩlmã la re. La zabr buudã fãa tara a yaood me n yaooda. Sot nin-kãn fãa segd maan gũusg ne zabr pʋgẽ kõom. Fo tɩ n kẽ zabr zaalem pa yi zaalem ye, fo tɩ kẽ la woto zaalem la pa yit zaalem ye. Fo sãn pa maan sãanga, fo yita ne sãanga. Fo wã tɩ maan sãang me, sãang buudã fãa tara yaoodo. Dẽn so tɩ yãmb sã tɩ yã zũnglugu n pa wʋmda võorã bɩ zoe n zãaga, sãn pa tõe tɩ yãlse bɩ zoe n zãaga la ya ra kẽe. La kẽese meng yãmb pa mi sɩngrã sẽn yɩ to-to wã. Yãmb sãn ta n gad bala yaa zagrã yã tara bʋʋm yãmb yaa t'a zĩisã fãa yel-bãmã yaa wʋsgo tõnd vɩɩmã pʋga. Baa kẽna meng yãmb mi yaa neb sẽn tog n wote a kor saasa neb nins sẽn pa zĩnd b fãoobã wã, bãmb wat n dee zabrã n yãmb. Tɩ bãmb n mime. Tɩ bãmb n mi, bãmb n lebg n bote expert dãmba la bãmb yaoog n ka zĩnd be meng ye. Bõe kaset la fo tikã yã kẽ wã soab n sõngre yetɩ yã wã soaba ka tara bʋʋm. Wã re yella n da mosame tɩ fo n kẽ yella pʋgẽ wã, fo tõeme n maneg f n tõe tɩ sãam paas wa fo mengã n tõe n yi ne yelle, fo tɩ n kẽ a pʋgẽ lebg yi ne yelle. A be woto. Yaa zaba wɛɛngẽ la re. Bãasã tõnd zɩɩdmã sẽn kõ tõnd bãasã sõora yɩɩda bãas ninsi sẽn yõk b tõnd woto wã. Zɩɩdmã bãase yaa tõnd sẽn pa mi wã yĩnga la bã-kãngã sẽn yõk tõnda. D rɩ d na kẽnde, d zĩ gãade, baa ne tõnd pems vʋʋsdgã menga, tõnd tõe tɩ maana bũmb ninga t'a wẽneg n sãam tõnd laafɩ wã. Yaa zɩɩlmã la rẽ. Dal yɛla a yiibã bal sã n gom rɩɩbã yel muta muta n basɛ b tẽ wa sokdame la yaa wa rɩ-bos la tõnd pa segd n dɩ rẽ wã mosã ned fãa tara a log-tore. Fa fo lotgr a yel botr rɩ yamsem ye, fo wõte rɩ noor n ningde kẽgd bõn-dãmb n ningd bõnd n dɩ zẽedã n dɩtẽ, fo kɩɩsa f logtora a tɩ fo ra rɩ sukre tɩ fo rɩtẽ sẽn yũud b rã toosã tɩ bɩ tɩ b ra saa tɩ na n sãama fud-fuudã tɩ fo fʋrs rẽ tɩ ne nasaar tɩ yĩn faa n paasã tɩ ka sãamde bala fãa wã na zemsame sãn tar n tare fo wat n bɩ a pʋgẽ. Yã zɩɩlmã la yẽ soaba bala fo ka mi tɩ yel ninga tɩ tẽ n paama fo rɩɩbã wɛɛng wã yaa sɩde, fo maana zɩɩlmã zugu tɩ yaola yaa sɩda. Dẽn yel-bũnda la woto la sã n kẽng tags wã Alagi Zɩɩd Abubakar Sɩdnaab gomda ne tõnd be b yetame tɩ rao meng mengã yaa rao la ning sẽn geta laafɩ yelle la a tõe t'a pag sũur pa puu ye. La y n bas n kẽng tẽngrã ye tɩ pag sũ puuri a sãanga yɩɩda maas n wat ne a soaba. A sãanga yɩɩda maa sãanga yaa sɩda rao la ninga sẽn tɩ yɩɩda rapa fãa yaa rao sẽn geta laafɩ tɩ laafɩ yellã pa wala bãas laafɩ wã yẽ me yaa sõma la fo pĩnd n kogr tɩ yel ning sẽn na n wa sãama fo vɩɩmã rawa wã fo la rawa. Wa ba tɩ yella wat taool n gɩdge, fo gɩdgame tɩ yella ra wa seg fo ye. Gɩdg kãngã pipi fo mõneg tɩ fo pagã sũur da yikdẽ ye. Fo yaa mõneg ba tɩ wakat fãa fo pagã sũur yaa noog. Sã wa ne yel sẽn yaa zĩri tɩ fo tɩ yaa sɩda t'a la n kaase tɩ yãmb kẽ n gãnd sɩ tɩ zak gãe maane. La zemsame la fãa n baood n na n dems gonda wakat fãa fo ka tol n paam laafɩ. Fãa n dems dem wa tɩ tãagã so puurã zĩiga, bala pag sẽn puuri a yɩɩda bãaga. Bãmb sã tɩ fãa n yik tɩ n ta logtrã yɩ tɩ b ges n yetɩ palim be ne fo yĩng wã bõe ne tɩ bõe gute pes be bõe la f zoe n gʋls fo pali wã tiim, sãn da yaa sẽn vʋte, sãn da yaa sẽn vende, fo sãn dɩka t'a tao tɩ pali loogame, fo le zĩ n tog neba pali na yõk maam yaa la a pag sẽn puurã pa yẽ tɩ n pagã sũur puuga zaabende nebã wat n yã pagã sẽn lengd foog tɩ lengrã yaa lengd tɛkɛ n yeel wẽnda yɩɩda pali bãa hata be be sẽn yaa n pa bãmb sẽn sõdga ye log tɩ ba tẽ n gʋls sɛb tɩ fo tɩ ra tɩ bãagsa la pag sẽn puurã pa tara ordonnance tɩɩm ka yãmb na n maan tɩ sãoog wotone a tɩɩm sẽn tɩ yaa sõma n yɩɩda fo na n modg t'a sũurã ra puuge. Sũurã yã puuga sãang. Bala sũurã sã n puuge yaa wa wed-moã sẽn be kursi fo n nan pa zom wed-maaga fo ka mi wala wed-moã sãn zotã pa nina sãn pa ne ning sẽn zao we pa zugame sãn gõdemda tak salbrã n leb kɔa bga n tak tɩg tɩ sãn dat n gõdge pa ne yaa nina mumame. Donc pag me sũurã sã n yika maanda meng wa wed-moã sẽn be kursi nina mumame yaa sẽn na n pãb n sãeega t'a pãb n sãeege, yaa sẽn na n gom tɩ sãam zãnga t'a gom n sãam zãng yẽ sũurã wala dẽnd raoola ning raood sẽn tɩ yɩɩd rapa fãa yaa raoola ning sẽn tõe t'a pag sũur pa puudẽ yẽ raooda n tɩ yɩɩda. Mer mo zai umam la. A kãngã yãab na yɩ. La bɩ modg n tʋm tɩ yɩ boto kɔa. Rende alegi del bũnda la tagsga la wotone comme fo kĩng yaaga tõndo. Zag soaba la y sig ye kõn fo kĩnga sẽn yõgenda wa saam wɛ rũms na n sa ned yʋnga. Nan nan tɩ mam taka wã tãm waa ne tɩ. A sigi tõna wã. Yã wɛ fo ne kõn fo kĩnga waa ne tɩ puugdum. Fo sã n dɩk yã n puug zaka zaab kãnga sobgã sẽn tɛɛsd zĩig ninga zag bãmb fãa rũmsã kiida tẽmã. A sɩd. Maam yel fo a ligd pa toogo a yũu yaa noogo a ka sɛt naana gesẽ yã wa lebga gũus n tudg beoogo. Kelge n puusdi n yõgende kelge wẽem waa n bala sig n dɩ ya waay tɩ sõmya zak baba. Kõn fo kĩng. Kõn fo kĩngã waa ne tɩ puusdem n paas yõgenda wã la kell n maan ne gũusgo. Yãmb sã n dɩka saase wã bɩ y ges tɩ b gʋlsa be tɩ original a bãngã selb zĩime a zẽka wa waaf zugu original la sã n pa gʋls be bɩ pĩnd n loaba la y tar sãare n da wa bao bãas n kõ y mens ye. Kan fo kĩng sõngame manegame alagi la b koees la na n kõ dũnna. Rũndã na n wa ne tõnda kõ ne sõs-bil ning n boond tɩ rubrika tɩ la Musa Arzoum. Yãmb sãn tar bũmb sẽn na n maan wala vʋʋsg rasem a yiibã yaa wakat yãmb sẽn tõe n bẽde tɩ nebã bãng yaa sũ-noog yelle yaa sũ-sãang yelle yãmb tõe n yiisa la sõs-kãng pʋga pa yɩl minitã wãna bare tɩ boond tɩ tẽegre tẽegrã yaa wala vʋʋsg rasem a yiibã sẽn watã bũmb ning sẽn na n maane la Musa ne Arzuma hal tɩ rũndã ne beoogo la mooneg koe bãmba yita ne ning sẽn wa n tɩ tara bõnda tõe wã yaa service communiqué wã. Bãmb yaa mooneg koeebgo. Mamsg wa tõnd na n dɩka soab mosã wã na n yaa soaba foto sẽn na n yi. Wotone wã yaa sãama buudã, waare buudã, zɩɩda buudã sẽn be wagdg la bobot la so la pendgo tʋʋma deedugu pem tẽnga yako Côte d'Ivoire, zɛba buudã sẽn be wagdg la tẽn-kʋdgo sãnegɔ buudã n be bobod la so la Côte d'Ivoire la Itali, sʋma buudã, kafaan buudã, tago buudã, wedrao buudã, sawadg buudã, kẽtg buudã, zãngo nin-kẽemã, taraware yanego naana buudã ne kabor buudã, a sãma pʋ-kõorã zɛbã Maimunata Caroline, neb kamba Lidi, a Roseline, a Arno, a Wilfrid, a Yannick ne a Lea la b yagense bãmb data ka ne n wilgi neb nins sẽn wa sõng bãmba sõngr buud tɩ b ratame n pʋʋs bark zaame sẽn tũ ne décembre kiuda sẽn 14 2020 wã yʋʋmde b biiga, b yao, b kẽema, b saamba, b yagenga, b yasba, b rɛɛm la b sɩda, b yaaba, a sãama saaga Daniel, b ra administrateur des affaires sociales n dɩk b vʋʋsem tɩ b sak Wẽnnaam boo décembre kiugã rasem 14 sẽn lo 2020 wã yʋʋmde tɩ b rat ka ne n wilgi tɩ b na n maana pʋʋsgo n boond tɩ veille de prière wa yẽ na n yɩ arzũma beoogo janvier kiuda sẽn 14 yʋʋng wakat a nii église Notre Dame de Rosaire de kolg-naaba be kolg-naaba. B leb na maana messe de requiem me mensã na n maana sibrã ra yɩta janvier kiuda sẽn 15 na n yɩ yʋʋng wakat a nii église Notre Dame de Rosaire n be kolg-naaba tɩ b kot fãa gill kɛpsg tɩ d na n taaba n kos Wẽnnaam reng taoor soabã yĩnga. Dẽnde yaa nin-kãngã soaba kaalmã tẽegre la buudã sẽn n yiisd moonã koɛ-kãngã wilgdẽ yẽ loogr poore ya bãng tɩ sibrã ne dimaasã sẽn watã la toɛɛg n pagã ra kɩɩs sẽn be kom sɩlgã Haja Amsetu nin-kɛɛmã b na n maana b yʋʋm doaagã yʋʋmda doogã yaa kosgo la bark pʋʋsgo, kosg la bark pʋʋsgo tɩ b na n yãame tɩ kom-peelse rãmb n na n wa neb nins wa n tik bõn-bõos tɩ Wẽnnaam loak b koambã bãmb na wa maana Wẽnnaam bark pʋʋsgo a tɩ doose kos Wẽnnaam koambã yĩnga la b kos n kõ nebã taaba neb nins me sẽn tara b zu-loees n dat n tʋg n bõos Wẽnnaam. Dẽnd yaa sibrã ne dimaasã rat ye tɩ yãmb sẽn pa mi zĩigã sã n tar kom-sɩlg n sok bala b na n wilg lame bal tẽngã pa zãn ne kom-sɩlg tẽngã ye am se tɩ nin-kẽema yẽ me la y sẽn neb sẽn zĩ woto wã yaa pʋg-bi-bɩɩga Wẽnnaam sẽn kõ a bãngre kõ a tõogo tɩ b sõng ne tɩbsgã ne wʋsg paama laafɩ beene kosg buud toay-toay neb sẽn kẽnd n kõtẽ bãmb dãmb me kẽnda beene. Dẽn nin-kõngã soabã n boond nebã fãa gill kɛpɛ bala maan doogã kãngã yaa yʋʋmde a yʋʋmda rẽ wã na n yɩ kiuga rasem 15 la rasem 13 ra tɩ tɩ sibrã ne dimaasã sẽn watã ra yɩta ne ra tãta la bãmb na n maana sẽn paasde y na n yɩ yaook naaba yaook naabe yʋʋmdã yaa sibrã sẽn wate tɩ boondame tɩ wa na pʋʋsem yãmb na yãame tɩ neb buud toɛ-toɛ sẽn yaa pa soore soolem la sẽn na yɩ tẽmsã taab sẽn ka beene na n siga yaooko sibrã sẽn sɩng wakat piisã sã hal n tɩ tãag zaabre tɩ na yã reem buud toɛ-toɛya na yaa sɩda baa tɩ tẽngã sẽn wa n tɩ yaa neng ninga rog mika wakatã sãn tar maandame dẽnd yaa wakata la woto yaa b yaab rãmb sẽn maane tɩ b saam maane la b sẽn maanda dẽnde wẽnd sakr poore sibrã sẽn tara b tõog na n kẽnge b na sig beene yaooko dẽnde tɩ tõe n paas bũmb ning sẽn kẽed ne sõs-kãngã pʋgẽ wã la wotone. Koy ha taab sẽn kẽ neb kibe wã masã. Ay, kiba ya mo kõ bas tɩ karem sẽn be sɛbẽ wã. Karem be sɛbẽ wã. Ya bala la mi tɩ zaabrã yẽ yaa wa sẽn zoe n paam la bala la tẽename t'a baari na n boolame. La yaa beo la na n. Aya, yẽ ra tog n boolame n deng n togs zuyɛr dãmbã sẽ ya wɛ yãmb sãn kɩla zaam zaabr zog-nal la zuyɛr dãmbã sãn da gomame n yetɩ nebã kẽnga pils tɩ bãmb pɛlg pa sig ye, yẽ me leb n kẽngda tõnd pilse zuyɛrã meng sẽn yi n gom woto wã tɩ bãmb pɛlg pa sigã sõngda tõnda yɛɛsda wala b na yɛɛsabe la sã ned gãag sob n dãmbã Cameroun ne m dat tɩ bãng bũmb ninga noa yik pĩnd pa nafd noa ye. Yik pĩndã ka nafde. Fo mi yã yik beoogame mik tɩ noa yika 4 heures n kẽn n loog fo. Zaka bala gilim. Zaka noor bala la gilim a kẽng n ne wa ne noa sãd pa nafd noa ye. Wala sãn sãd la a pa na n kẽne zãag zĩiga pa na n nafa ye sɩ tɩ tʋʋm ning sẽn tʋma dimaasã daarã a yaa kegd wʋsgo la baa tɩ b sã n tɛɛnd tɩ bãmb yaa tẽng ning sẽn sogla wãrã tɩ pa ra tɩ b yɩ reemẽ wã pa ra tɩ nebã tẽngã nin-buiidã wã wala b yamã sã n lak reemã pa wate ne kafa ka paam ligdã pʋgẽ ye zoe yã buudã Senegal le Senegal sẽn konga wa na n tão final la stade yaa vɩʋʋgo. Nebã pa wa ye. Nebã pa wa ye la tẽngã bõn sã ekipa sã n be be wakat fãa zãma wã watame n gɛte la sã yaa maan tɩ yaa vẽeneg woto pa zemse penalty rãmb sã wa pʋɩt waka nangur woto a ka zems. Bãmb me maan zãb-zãb. Sãn da maan lib-libi tɩ wẽnd wa pa wẽnda ne me sakda la sãn kell n maana woto ne pa zems zãmb ye dẽnd suya dãmbã sẽn tɩ bãmb sũyã bãmb rabeem pa kẽ bãmba a kõta tõnd sũ-noogo tɩ rũndã zaabrã a karlos rãmb tẽngã sẽn bee neba tɩ sã n gãneg bãmb sɩɩ n gãneg n tog n paam Éthiopie n gãneg bãmb sɩɩ yãmb na n yãam tɩ pullã pʋgẽ sẽn koanga pipi wã n lebgd zu-rao soaba ra tɩ tɩ tõnd kongame pipi wã la na wã yãame tɩ d wa bee su-raoogẽ bɩ nebã ra maan rabeem ra maan pɛlg sikri tɩ tõnd zaabrã tõobã a yaa tɩ tõnd ball sɩngr la woto. Rende na n pʋʋse la bara kʋsgo la d pʋʋse bal tõoda Asad Bande sẽn sɩd yi zaam zaabre d kibe wã pʋgẽ n kẽngd pɛlg ye tɩ dama n dabeem tɩ bãmb ket n tara raood b na n tʋmame b na n modgame n tʋm yɩ pullã pʋgẽ wã sã sɩda a kẽngd pɛlg la a sõngd rʋsgo la d pʋʋsda Ruben Wilson Kojo tɩ kibe wat wakat fãa sẽn kẽed ne kãnna yɛlã pʋgẽ. La bari be la segd n gom yi beoogã la bãmb nan ket n gõe lɛɛr kãngã mosã t'a pa mi tɩ na yɛɛla. Ra pʋd mam tɩ arzũm la b na n kõ. A yaa tõogã pʋʋg mosã la dat tõnd data yẽ reng n gom n togs tõndo wala ribɛn sẽn tog n seg zu-yɛɛra t'a gom to-to wã yẽ me bee yẽ me sẽn segb rãmba bala rũndã zaabrã ka mo malem meng na n zĩnda tʋʋmdẽ wã ko-vee ning b da rɩk n tablg yẽ wã ko-biid kãng saam mosã la bõnda menga entraîneur menga na waabe la rẽ fãa ka sãam ye wa n tɩ yalg fãa bɩ bãngba tɩ yãnd pa na n zĩndi wẽnnaam wa wa. Yʋʋna kell n sõngdo la kod yiib zĩiga rẽnde sãn-biisã fãa zãn kɛpe na n tõe mermosã fẽn kɛ kiba koees pʋgẽ tɩ rũnnã yẽm tɩ sɛba pugsa yɛl wʋsgo sẽn kẽed ne tʋma sãn ka ne poorẽ dãmbã booda yɛl pʋga yɛl kẽer pugsame n leb n paase tɩ kẽer zĩnda bee maane kũumã meng veesgo a wakato ned yɛla lagm n yɩ pʋgẽ beene Alphonse Dro sogla yẽ wẽbg yẽ na n zãad wotone dẽnd mer mosã fo d na n tũ yãmb n tɩ kẽ kiba koeesẽ wã t'a Alphonse Dro wa kõt kiba bãmba. D na n talla taab n kẽng aujourd'hui faso sebra ninga tãabã sẽn tɩ beene b talla tõnd n tɩ wĩnga na n wẽn dɩk ning b sẽn yet b mamsãm wã la b sẽn yõge neb nins sẽn yaa pʋ-tẽer-bɛɛgdba yella zugã b yeelame tɩ yella tɩʋsame sẽn tũ ne wala kiba kũun sebre sɩb soaade n be kiba kũun tʋʋm no-soaade wã pʋga yaa rẽ wã ne sababa b yeelame tɩ mam sẽn. Na n moẽn dɩkã Burkina Faso kaane a neb sẽn yõge pʋ-tẽer maandbã ad yaa yãonde n ket n yaa yẽsgo la a lem n yaa kiba kɩtbã noor n goama rasmã noorã wotone yeelame tɩ b sẽn yiis kibara wotone a vẽk-n-beoogã tɩ yaa parke wã n pak vaɩsgã y na n mikame tɩ kiba yã wĩnigdame tɩ yella fãa wa n tɩ tɩʋsa sẽn tũ ne sebr sẽn yaa kiba y sebre b sẽn maane n yi sã ne wala kiba yaa kũun tʋʋm no-soaad wa taoore rẽ me kɩtame tɩ tõnd tʋmd n taa kiba kɩt taa sẽn be Confidentiel Afrique tɩ bãmb na n wĩnig wotone tɩ yella fãa tɩʋsa ne kiba ya kũun seb kãngã sẽn yi sã ne seb soaad wã pʋga sodaasã sʋka n taa n tĩim sã ne tẽngã naaba Roch Marc Christian Kabore table zugu tɩ pʋgẽ beene b yet b tara sãmse sãmbs meng a kɩɩk ne officier Emmanuel Zungrana a ne sodaasã sẽn yaa nanamse nanam bɛd n be sodaarã pʋga n zems kiisã wãna b gomda a Zungrana yelle tɩ a Zungrana yella yaa b na rɩka tɩ Burkina Faso tʋʋm noor ninga sẽn kõta kiba soaade wã wĩnigame t'a b rẽndame tɩ b pʋga vẽeneg vẽenega dẽn kɩtame tɩ kibara sẽn yi wotone n tũ ne Confidentiel Africain neda y mime tara yaa chef de corps n be 12e régiment d'infanterie commando la a lem n tara pẽneg n taare pak n taare sẽn kẽede ne wala sodaasã zags buud toor-toor sẽn be tõnd tẽngã kaane rẽ me kɩtame tɩ b rɩka n na n ning sã n ne wala yõ-koglgã wĩisd taoore yeelame tɩ kiba soaade wa kell n kẽnga taoor n tɩg n wĩna tɩ officier Emmanuel Zungrana a ra pa solgde ne a wĩnga sũ-sãamse la a zẽ koees yĩngr yĩngr n taas sã n ne yõ-kogendbã taoor dãmba sẽn kẽer ne tʋʋmdã meng yõgenego a ne sodaasã meng yõgenego yella pʋgẽ ned kɩtame tɩ journal la soakda meng n na n ges yaa yam yãk kãngã yaa bõe n wa n tɩ kɩt tɩ b zĩnd n na n wʋg wotone n yiis sã ne kiba kũun seb kãngã neda zugu yaa na-kẽndr sẽn na yɩl n welg nedã toor zalle bɩ yaa sẽn dat n liib nebã tɩ nebã yĩme reng taoor ning b sẽn yetɩ pa gũusi na n wẽn dɩkr n be soaal zugã b ratame tɩ nebã yub yel-kãngã sã n ne yõ-koglga kiba ya sʋka b yeelame tɩ yaa na-kẽndre parquet militaire sẽn ning waoogd kaane tɩ yaa sẽn na yɩl n tõog n kɩt tɩ sodaas officier rãmb sulli fũun puglã b sẽn wĩnig tɩ b yaa tõatba a ne sodaasã taoor dãmb dũnna rũndã sẽn pẽb ne kos-yam na zakã rẽ me kɩtame tɩ sẽn tũ ne moonã koɛɛga sẽn yi sã n yaa ne talata daar zaabr janvier wã kiuurã sẽn 11 2022 yʋʋmdã parquet militaire na n wĩnigame tɩ bãmb yõgame la b na n kelg sodaasã nii wotone tɩ b tara sãmsb zutu b rat n tusa rĩungã n lobi rẽ me kɩtame tɩ janvier kiuurã sẽm a nii 2022 wã parquet militaire sẽn be waood kaane na n paama tõkre sẽn tũ ne ned a yembr sẽn be sullã pʋga n wĩnigdẽ tɩ ad na n wẽn dɩk soagl n sogende tɩ b rat n tusi sã n yaa ne rĩungã n lobi sã n yaa ne moonã koɛɛg sẽn yiis n wĩnig la wotone dẽnd bãmb me sẽn gãd kiba kãngã wã b yeelame tɩ bãmba kõ noore police judiciaire militaire tɩ b pak vaɩsg kuilemse n na yɩl n wa ne vẽenem yella zugu dẽnd sodaasã nii la b zoe n tol n boole n sɩng b kelgre sã n ne yella zugu kẽng taoore parquet militaire tʋgsa wotone la a wilgba tɩ na yakem kãngã maaneg loogr poore b na n yiisa kiba vẽenega sẽn wĩnigd na-kẽndã ninga tʋʋmdã sẽn na n kẽnd to-to la b na n tũ noɛɛ sẽn gãneg to-to wã n tõog n kogle ned fãa tɩrlem la a burkindlem yel-kãngã pʋga tɩ yaa wotone la tʋʋmdã na n tʋme dẽn yaa aujourd'hui au Faso sebra nengã tãabã zĩigẽ la kiba kãngã be beene salamata tab soaba. Mermo sã fo na n pʋse la barak la d wẽnem n paama Alphonse Drogo tɩ b tall tõnd n tɩ kẽ bʋʋda koeesã pʋgẽ. Ye rẽnd Salmata tabsã L'Observateur paala sebra pʋg la d na n kẽ tɩ b wilgame tɩ bʋʋda zĩigẽ b sã n gom ne taaba yaa yel-soaad ning sẽn da be sã ne yaa da pʋsẽ wã b sẽn bugsã loogr poore la b rɩk n taase b yeelame tɩ bʋʋdã a sã n maana janvier kiuurã n piiga la yiibã arba daare zaamẽ daara 2022 wã a na-kẽndrã yɩ wotone. Yaa bãng mitbã voɛɛdb sẽn expert dãmbã yiibu n pɩʋg n na n tõog n wilgi bãmb sẽn voɛɛse n mik bũmb ninga b pɩʋgme n na n kõ. Yaa ãn dãmba yeelame tɩ yaa professeur Robert Sodre. Bãmb yaa ned ninga b sẽn da tõog wotone n yãk tɩ b na n tõog n yãnd sẽn ges tɩ b sẽn buki kũudãmbã b tõog tɩ maan voɛɛsgo tɩ b bãnge kũumã ned kam fãa sẽn yaa ned ninga rẽnd b tʋma tʋʋm kãngã le n paase commissaire divisionnaire Amisa Milogo. Bãmb tʋʋmd yaa b ra tõog n gese b bugra nins tall n wẽbã yaa bugrã bose vẽenã bãmb me balga tʋʋm kãngã n taase. Rẽnd nebã yiibã sẽn tõog n na n wilg b tʋʋmdã logr poore b lebga mosã n na n dɩk b sẽn lebg n zĩndi président tʋma sẽn ga ne poor nambã kʋʋbã yɛl buud toor-toor maana t'a yaa wa film yẽ mosã la b rɩka n na n yiisi wẽnd octobre kiuuda n 1587 nin-kʋʋdã sẽn yɩ to-to kaseta rãmb sẽn kõ yella zugu. Rẽ ne logr poore b kõ sor tɩ neb ninsi zag rãmb sẽn maan kaalmã neb kẽer sẽn datba kolgame n na n gome ne sari borb la b wilgi b kosg bʋd kãngã pʋgẽ. A sã Evariste Baro Abdou Karima Sawadogo la boka derme man kaset tɩ na n kẽ L'Observateur paalga b yeelame yaa tʋʋmdã fãa sɩnga ne sari bood soagendã sẽn wa n tõog n yiis noor ninga me kiuura manu 2015 yʋʋmdã yaa no-kãng zugu la professeur Robert Sodre neb tʋmd n taase n yaa Norbert Ramde ya Burkina Faso kaane biig n le n paase professeur Alain n yaa cour d'appel neda yaa Bordeaux cour d'appel la neda yaa sẽn sɩng ne la bãmb tõog n na n yik n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ n na n maan voɛɛsgo b sẽn moon tɩ autopsie wã tõog n mang n gese président Thomas Sankara ne poor nambã n piila yiibã kũnamã b sẽn bugsã b tõe n balg la wãn wãna n paam vẽenam yel-kãngã pʋgẽ. Rẽ ned sã n na n ges b tʋʋmda yaa bõe yaa b ges yaa bõe n yɩ sababo tɩ b maan kaalem yaa b lem n gese sãn mik tɩ b kũumã yɩ wa pãng tʋʋmd woto yaa bõe la b rɩkre n tõog n kɩt b na n maan kaalem dẽn wa vẽen wɛɛngẽ b voɛɛsa zĩ-kãngã. Rẽnda ne logr poore b leb n gese kũum fãa ne to b tõogame n na n maan voɛɛs b moond ADN n bãng n tõog n balg kũurãmbã b tʋʋmdã yɩ woto la bãngd mitbã sẽn tõog n voɛɛsã la n sɩng ne me kiuurã n pisi la nuu na n tall n wa n pisi la yopoe 2015 yʋʋmdã bãng mitã sẽn moon expert dãmbã tõogame n na n sɩd sɩnge tɩ b na n sɩd bugsi kũurãmbã dẽnd kũurãmbã sẽn bug dag no-yaadẽ wã kɩtame tɩ b na n tõoge n dɩk wakat kãngã sɩd tʋme tʋʋmdã wotone la d sẽn tõe n gãd bũmb ninga yaa tɩ yaada sẽn wa n na n bugsã b yeelame tɩ yaada zulmã yaa sẽn zems mètre yaa sẽn zems centimètre 13 tall n digdẽ centimètre 50. Rẽnd yaa yaad zulm sẽn zems woto la b lagm n da solge kũurãmbã voɛɛdbã lem n wilgame président Thomas Sankara neng wã yaoogã zulmã ra zemsa centimètre 4. Rẽnd zĩig pʋgẽ b wilgame tɩ yãmb sãn na n ges kɩtame tɩ kũurãmbã lagm n sɩd sãama wʋsgo tɩ d sã n na n gese d mikdame bala tɩ voɛɛsgã sẽn wa n tõog n wilg bũmb ninga b pa tõl n tõog n yã wala b kõba woto sẽn ket n yaa gilli pa tõe n yã zĩ-kãngẽ n leb n paasdẽ me d mikdame tɩ bũmb pa lembe yaa yĩngã willa sẽn ket n bɩ a zĩig wotone b sẽn wa n tõog n tɩ paam bũmb ning yaa kẽer futu teed sẽn pa sãamde rẽnd moon tɩ biodégradable kɩtame tɩ b na n paame kẽere tɩ yɛ dẽn tõog n bãnge yaa ne tɩ d na n mik tɩ Burkina Faso révolution ba wã président Thomas Sankara b bãnga bãmb da ning survêtement ninga wakat kãnga b bãng mitbã sẽn wɛɛsa bãnga rẽ la d sã n na lem n ges bãng mitbã lem n wilgame tɩ d lem n yãame tɩ tẽngã sẽn tolg n sɩd mok yĩng kɩtame tɩ yɛl wʋsg lagm n sɩd menemame la bũmb ning me n kɩt yaa woto wã yeelame tɩ yaada sẽn da pa zulmã tɩ koomã leb n da kẽedẽ wã kɩtame tɩ sẽn da tõe n gãd bũmb ning pʋgẽ be wã wʋsg fãa sãamame menemame dẽn yaa woto la bãng mitbã togsẽ sã wã maanega b yeelame tɩ d tõeme n bãnge tɩ sɩda d yã vẽenã sẽn lagm n tũ n kẽ kɩtame tɩ teed wʋsgo sɩd sãamame rẽnd b sã n tõog n voɛɛse pa mik yɛla fãa gill kɛpe wilgdame tɩ sãangã talla pãnga la zĩ-kãngã d mikame tɩ maître Prosper Farama na n sok b lame n na n gese ninga yãmb sẽn voɛɛs wotone wã n tõog n wilg bũmb ninga y tõe n yeelame tɩ zĩ-kãngã yaa sẽn tũ ne vẽende n kɩt tɩ sababu tɩ b na n maan kaalem bɩ yãmb datame n yet tɩ wãn zĩ-kãngã b na n leoka zĩ-kãngã n na n wilgi tõnd sẽn tõe n leoke yaa tɩ y bãng. Kũunam kẽ tõnd sẽn voɛɛse, d pa tolg n yã tɩ yaa vẽen fasi sababo n kɩt maan kaalem. La yãmb sã n sok maam sẽn yaa a Robert Sudre wã n na n gese ninga yaa vẽen sabab n kɩt b rãmbã maan kaalem, mam tõeme n leok yãmba. La sã n yaa mam yaa log-tora la yãmb na n sok maam, tõnd tʋʋmdã wɛɛng pa kõ tõnd sore tɩ tõnd tõog n tɛg n togse tɩ pa yɩ ne tõnd voɛɛsgã sẽn wilgi bũmb ningẽ. Rẽnda me yõka b menga zĩ-kãngã la b na n togse. Rẽnda me na n kell n kẽngã taoor na n wilgi yaa rẽ n kɩte tɩ yãmb na n yã tɩ tõnd tikame n wilgi tɩ voɛɛsgã sẽn maan n togse neb a taabã nengã wilgdã n bala tɩ sɩda kũumã yɩɩ sẽn yɩ ne pãng kũum rẽnd yɩ yaa wa nin-kʋʋre mamsga. Dẽnd zĩ-kãngã b na n lebg le sok-b lame la a pa kõt yãmb sore tɩ tõe n wilg bala tɩ neb nins sẽn maan kaalem wotone wã yaa vẽenem tɩ b sɩd maana kaalem. B sok-b la wotone zĩ-kãngã b na n leokame n na n wilgi yẽ soaba me tõnd na neb nins sẽn yaa bãng mitbã sẽn tõog n tʋm tʋʋm ninga tõnd tõe n wilgame voɛɛsgã yẽ wilgame bũmb nins sẽn kɩt yaa woto b maana kaalmã yaa vẽeneg sãms ka beene la bũmb ning mosã sẽn yɩ sababã me bãng mitbã me leb n togsa rẽnda. Rẽnd b na n leb n kẽngã taoor n na n wilgi la sẽn kẽed neb sẽn n lagem n da yãk b yĩnsã n na yɩl n tõog n mang b roagdba n na n tɩ maan voɛɛsg mun ADN yẽ me sẽn togse bũmb ninga b baoome n na n mange. La b yeelame tɩ zĩ-kãngã tʋʋmdã ra segd n tʋmame nengã tãabã yaa tɩ bõe wilgame tɩ voɛɛsgã sẽn wa n tɩ tʋm zĩ-kãngã a tʋma sẽn zems nengã yiibu. Rẽnd kɩtame tɩ pa kõt so tɩ tõe n tʋlg n bãng yɛla vẽeneg fasi ball balle la a sõs manega bãmb sẽn kelg kaset rãmbã n yaa kiidbã zagsrãmb sẽn tõog n kõ kasetã b tõogame n bãnge ned kam fãa kũ-rãmbã sʋka sẽn yaa ned ning ball balle. Rẽnd b na n leoka wotone la avoka rãmbã sẽn yaa neb ninsi b mon tɩ neb nins sẽn sõngd b sẽn ning rãmb taala avoka rãmbã bãmb yẽ pa bao n na n tall sogsg n taase tɩ b kell na yẽmsa zĩ-kãngã ne docteur professeur. Rẽ loogr poore b na n boolame commissaire divisionnaire de police a misa milgo bãmb na n kolge bãmb yaa bãng mita sẽn kẽ neb tõog n mange vẽenã a min n bʋ toor-toore bãmb kolgame a na n togs bãmb sẽn mik bũmb ninga. B yeelame tɩ bãmb tʋʋmde yaa b ra ges b sẽn maan kaalmã tɩ yaa bugrã wã yaa sababa yaa bugrã sẽn zem bʋgo la b sẽn tall n tʋm tʋʋmdã vẽename yaa vẽen bose la tʋʋmdã sẽn tʋma la bãmb sẽn tõog n na zĩnd n sɩd maan voɛɛsgã b bãnga vẽenã sẽn tũ n kẽ to-to la sẽn tɩ yi to-to bãmb paamame vẽenem zĩ-kãngã yaa re tɩ b na n wilgi tõnd tõe n yeelame tɩ bugrã ning tall n tʋm tʋʋmdã yaa b sẽn boonde tɩ calibre 7,62 mm dẽnda kalashnikov AKG 3 la b sẽn tall n tʋm tʋʋmdã le paase pistolet automatique rãmba 9 mm la b sẽn tãag tʋʋmdã pʋgẽ wã. La mam sẽn tall n zĩnd n tʋm n na n maan voɛɛsgã wotone wã leme kɩtame tõnd bãng tɩ vẽen kẽer sẽn sɩd kẽ wã pãara futa teedã a sɩd pʋglame yĩngã wʋsgo rẽnd makre pre na tʋma sãnkara nengẽ wã yɩ wotone la zĩ-kãngã b wilgame tɩ d sã n na n ges yaa pre na tʋma sãnkara nengẽ wã b wa n yãame tɩ yaa wa vẽen n yõk b poorã rẽnd kɩtame tɩ procureur bao n na n soke yãmb sẽn voɛɛs woto wa mik tɩ vẽen n yõk président Tʋma Sankara poorã zĩ-kãng wilgdame tɩ ned ra wẽnemdame n dat n zoe tɩ b kell n na n wẽe bɩ yaa sẽn yɩ wãn-wãn to-to la y na mikame tɩ bãng mitã na n wilgame tõnd sẽn voɛɛsã yaa tɩ tõnd tõog n mang ye vẽenã sẽn yõk zĩig ning fãa gilli bɩ tõnd tõoge n togse la tõe n yaa wotone wa yãmb sẽn tagsda la b sokame n na n ges la sã n yaa wotone yaa vẽen wãna la sẽn tõog n yõke neda yĩnga zĩ-kãngã yaa maître Ferdinand Zepa n bao n na n bãnge wotone la a na n wilgame yaa toogo tɩ tõnd tõoge n togse zĩ-kãngã bala vẽen yɛng menga tõeme ned maan kaalem la tõnd sẽn mi bala vẽenã sã yõ fo yĩngã wil ninga sẽn zãad fo vɩɩmã a tõe n kɩtame tɩ tũ ne yõore. Rẽnda ne logr poore b na n kẽnga taoor n wilgi tõnd voɛɛsg lem n wilgame tɩ d sã n na n ges président Tʋma Sankara b sẽn deeg vẽenã yaa sẽn ta a yopoe wotone rẽnd yãmb na n yãame t'a yã kurã zugu vẽen n kẽ beene y na n lem mikame t'a penne wã vẽen lem n kẽ beene y na n lem n yãame. T'a a gera zĩigẽ rɩ-tõng gera vẽen n yõk beene, yãmb na n leb yãmb t'a poorame vẽen n kẽ beene. Rẽ neda na n togsa wotone la wilgame tɩ sari bood soagendã sẽn n tõogenda sogl bũmb ninga yɛla bal bal na n wilg tɩ yaa wa film tɩ b bãng kũumã sẽn sɩng to-to wã, kɩtame tɩ b na n tõoge n kẽ pʋgẽ be mosã n ges sã ne zĩigã pʋgẽ n na n tõog n mange révolution ba wã a sẽn tõog wotone n ta n kẽ sã ne Conseil de l'Entente n na n maane tigsgã tɩ yaa be la nin-kʋʋrã n na n maane. D sã n na n ge filmã pʋgẽ, d yãta mumbil sẽn boond tɩ GEP rãmbã yiibo sẽn ta wotone tɩ yaa 205 rãmba n yãagdba mobila sẽn yãagd tɩ yaa 250 be taoorã tɩ yaa président wã n be pʋgẽ wã t'a me n kẽ Conseil de l'Entente t'a n gaa mobile bâtiment ning sẽn boond tɩ bâtiment Burkina wã n tã n tõog bala sɩnge tigsg ne Conseil de l'Entente pʋgẽ wã révolution neba. Rẽnd kɩtame n wa n zems zabr wakata na n sasa la d na n yã mombila a yiib sẽn yaa commando neb nins sẽn wa n tʋmba nin-kʋʋrã tʋʋmdã sẽn ta n kẽ wotone. B sẽn ta n kẽ wã, sodaa ninsi sẽn da yã sẽn be noorẽ wã n gɩdã tɩ président tʋma sãnga ne pʋʋn nan be pʋgẽ maan tigsgã b renga n sika bãmba zĩig pʋgẽ. Rẽ logr poore d mikame tɩ yaa tʋma sãnkara mosã n na n yi tɩ b na n kell kʋ bãmb mosã tɩ sẽn kella mosã n na n pʋgle. Rẽnd yɛla sẽn maan sẽn dat n ta yɩɩd yʋʋm 40 wotone wã sã n lebg n gɛsa a sɩd wa tɩ ne sũ-sãamã wʋsgo la kaseta wʋsg sẽn lagm n kõ n na n sɩd wilgame yɛla sẽn yɩ to-to pʋgẽ beene. Gilbert Gengere na n wilgame bãmb da be enam zaka pʋgẽ b sẽn da kẽnge yẽ wisgr maooneg yĩnga b sẽn wʋm bugraada sẽn wẽeda b lebga mosã n na n wa la bãmb sẽn wa n ta wã zĩigã pʋgẽ wã b pa kẽng tɩrg n na n deng n kẽng kũ-rãmbã sẽn be zĩig nengẽ. B reng n dɩka yõ-koglg na kẽnere rẽ logr poor mosã n yaool n na n kolge. Rẽnd yaa woto la bãmb me kasetã togs yã la nebã taab me sẽn da kõ kaset yaool wilgame tɩ b yã neda nan tɩ bugraada wẽeba sɩnge sã ne zĩigã pʋgẽ. Rẽnd yẽ me kasetã wa n kɩɩsda nin-bãmb namba sẽn kõ wotone wã la bʋʋda sẽn tõog n maane sã ne arba daar woto janvier kilogram 13 midi logr poor mosã b na n kõ so tɩ neb nins zagrãmb sẽn maan kaalmã nebã tõog n kolge n togse bãmb me sẽn tar kosg ninga. Rẽnd d yãame tɩ b sõor sẽn taa naase n wa n tõog n kolg n na n gome ne sari boodba n wilgi tõnd yẽ sẽn dat bala yaa d pẽg yãmb sari roogã rãmbã la d wilgi yel ning sẽn sɩd maan octobre kilogram 15 1987 a yɩ nin-kʋʋr meng menga tõnd kotame tɩ yãmb sari wã roog rãmba tʋme tʋʋmde. Yẽnd yaa ne logr poore la b wilg tɩ bʋʋda a na n yãnsa wotone la a na n leb n dɩka janvier kilogram 14 sẽn wate la wakat kãng mosã na n yɩ parti avocat rãmb nins sẽn sõngde neb nins zagã rãmb sẽn maan kaalmã yaa bãmba n na n paam sora zẽ koɛɛga n tall b kosg mo tɩ plaidoirie wa bãmb logr poore ne muiida no-rɛɛs me n na n tall sore n dɩk koɛɛg n maana sagr buud toor-toore tɩ yẽ soabã sã n sa mikame tɩ paka sor mosã n kõ avocat rãmb nins sẽn sõngd neba sẽn ning taal yel-kãngã pʋgẽ wã tɩ bãmb wa tõog n degd koeesmẽ n lagm sugs-sugsi tɩ ne logr poor mosã yella tõog n mange a pãn la a gis tɩ bale bʋʋda na n kaoome wakat kãnga. Rẽnd Salmata tab soaba Alphonse Drago yaa bũmb ning L'Observateur paalg sẽn maan kaseta la woto. Awo, rẽnde d paama vẽenem sẽn kẽede ne sodaasã sẽn rɩ bʋkaood doogẽ wã bũ ning sẽm zĩndi sẽn ket n kẽed ne tʋma sãnkar ne poorẽ dãmb 13 bʋʋda yella pʋgẽ. M sã n biise d na n kell kẽngã taoore d na n tog n kẽ Le Quotidien tɩ Le Quotidien sebrã pʋgẽ d yãmb tɩ sula wã yaa toor-toor dũnna sẽn zɛgsd koees sẽn kẽede ne sebg ninga CEDEAO sẽn wa ne a soaba tɩ yaa Mali tẽng la b gãnega zugã o pa be fãa bãmb boondame neb nins sẽn be b nu-sabls zamaana sɩd nong b bayirã hakɩɩkã tɩ b yik n gata b nus n gɩdg yel ninga b sẽn dat n maan Mali tẽngã zugã. D na n tũu taaba n kẽng sã ne kibã kãng pʋga n tog n taas yãmbame tɩ b wilgame tɩ Organisation des Peuples Africains sulla sẽn be Burkina Faso kaane tɩ boond tɩ OPABF b yeelame tɩ sɩd-sɩda bãmb wʋma kibara ne sũ-sãanga a ne waood meng menga la lingr meng menga zɩsgr la ninga b sẽn dɩke n na n zɩlg Mali rãmbã yaa UEMOA wã paa ne CEDEAO wã ad b tʋʋmdã fãa b sẽn dɩkã yaa sɩbgr yã sɩbg zɩsdo la b rɩk n dogl Mali tẽngã pʋgã la sã n ne yaoolem noor b sẽn dɩke UEMOA sẽn dɩka soabã yaa tɩ yaa sẽn tũ ne tigs kẽeng la ninga Malien sẽn sẽn zĩnd ne taab n na n tags n bao tẽngã vɩɩm yellã la b get transition sẽn tõe n zã to-to ninga wã yaa yẽ poore la yɛla fãa na wa wotone. OPABF tõnd da tẽedame. Tɩ sul sẽn gʋbga tõnd zãma n pẽsa tẽmsã, b na n sõnga b tẽn-taagã sẽn be zu-lɛɛgã pʋgẽ t'a tõog n yi. Tõnd da tẽedame tɩ sulle na n gesame tɩ d ma-bi-taasã sẽn be zu-lɛɛgã pʋgẽ bɩ b tõoge n yɛɛ pʋgẽ wã tɩ tõog n sa. La ade tõnd dag n pa gũudi, da pa tẽede tɩ sul-kãngã na n wa yiime n na n tog n maan nasaar wẽnsã sẽn dat bũmb ninga la b loog n bas tõnd ne taabã sõngre sõng tɩ tõnd tõog n yɩ yɛl-kãngã pʋgã. Dẽn sã yaa ne tõndo OPABF. Tõnd wilgdame tɩ sebgã ninga b sẽn dɩka soab n kõt Mali rãmbã, a pa bũmb sẽn yaa yel tɩ n na n maneg Mali yellã rũndã ye. Tõnd OPABF rata kaane n wilgi ne tõnd sebra tõnd sẽn yiisd woto n taasdẽ wã n wilg tɩ tõnd beeme Mali nin-buiidã poorẽ. Bala tõnd miime tɩ sebg kãngã yaa bãmb yĩnga, yaa sebgr sẽn na n nafe Maliyẽnsã, yaa sebgr sẽn na n namse Maliyẽnsã. Rẽnd kɩtame tɩ tõnd wilgdẽ tɩ tõnd bee neba ne tõnd OPABF n yaa neb sẽn tʋmde n na yel n tõog tɩ yɛla fãa tõog n teem zamaanã pʋgã. Tõnd wilgdame tɩ tõnd datame tɩ d kell n tõog n gãde bũmb ning sẽn yaa tõnd bee vɩɩm yɛlã tɩ tõog n sõng tõndo. Bãmb yaa bõe, tẽmsã soog n meng sã kɩɩka yɛlã yõ yaa bũmbu sẽn yaa sõma n tɩ yɩɩda. Tõnd miime tɩ rẽ pa noom nasaar wẽnsa ye. Tõnd miime tɩ tẽmsã toog n soog n meng sã kɩɩkã a yaa bũmb sẽn pa tab raab ye. La tõnd na n wilgame bala tɩ tõnd bee nin-kãng pʋga. Tõnd wilgda sũ-sãanga ne tẽm bãmba sodaas sẽn ket n be d zamaana tʋmd n tɩ pa zemsdẽ wã. Tõnd data kaa ne n wilgi tɩ d segdame n gata b nusi n zĩndi d ma-bi-taasã poorẽ. Rũndã yaa Mali la b lɛngd wa, la tõnd mi beoogo yaa tẽn-bʋg la b na n yãke zãma n pɛsa tẽms pʋga n leb n leng wala b sẽn maande Mali wã. Tõnd data kaa ne n boond nanamsã sɛndika wã. Tõnd yeta wotone nanamsã sɛndika wã sẽn yaa CEDEAO wã, nanams ninsi b sẽn zĩndig na n pʋgẽ tɩ yaa rĩng-zã yoog tʋʋm la b tʋmda tɩ b na n taab n be CEDEAO la UEMOA wã pʋgẽ wã, tɩ ninsabls zamaana vɩɩm tɩkame, a pa leb n yaa wa zaam wã ye. Ad wakat ninga yembdã wakata sẽn wa n maane tɩ b yõgd neb ne pẽns n togd n ket n tɩ b tʋm tʋʋm wẽnna, yẽ yõsgame, pa leb n yaa wotone ye. Tõnd pa na n leb n sake tɩ b lebg n wa ne yel-kãng buud yɛse. Tõnd OPABF wilgdame tɩ arzɛka zɛɛbã sa yɛlla, tõnd pa na n sak yẽnda ye. Tõnd na n yik n gɩdga so-kãnga tɩ rẽ pa na n tõog ye. Nin-buiidã fãa sẽn be Sayɛl, Burkina Faso nin-buiidã, tẽmsã taab nin-buiidã fãa, d na n naaga taab n gɩdg yel bãmba bugsg ning la rabeem ninga b n dat n kẽes tõnd sãm tɩ d na le poorẽ wã ayo, d pa n le poorẽ ye. Tõnd OPABF rata kaane n boole ninsabls zamaana tems nin-buiidã fãa zãn kɛpɩ tɩ y bãng tɩ yaa tõnd sẽn na n yik n mao bala na n sõng tõndo n yiis tõnd yellã pʋga. OPABF le boondame neb nins fãa sẽn nong b ba-yirã yaa neb sã ninsabla zamaana tẽng kamba tɩ b gãd taaba nusi n gɩdg yel ninga b sẽn dat n wa ne Mali tẽngã pʋgẽ wã. Tõnd data kaane n wilgi tɩ d ratame tɩ Mali tẽng koamba vɩɩmã tõog n kẽng taoore. Burkina wã yaa tõnd fãa zamaana tɩ d nongd ba-yiri ninsabls zamaana n kõ tõnd pãnga. Yaa OPABF sebrã sẽn yiisã la wotone rẽnd b taoor soaba yaa bãmb n tik nugu sebrã pʋga. Dẽn yaa Le Quotidien sebrã pʋgẽ la tõnd da kẽ n dɩkd kiba kãngã n taasd yãmba. Savane kelgdbã, yãmb paras radio kelgdbã fãa zãn kɛpɩ, yãmb palas télévision gɛtbã, d na n sõnga neb tɩ b koos b tɩɩdo tɩ d wa kẽng taoore. Ni wango patron. Ba, kemame. Ah, bon. Ra gom ne mam l'hôtel gwami. Turu na fo nanga na mamza. Diaspora Batista Abdul Service mana ya. Am gul sam yurum pam zaka. Ren mam han wo wo am gam zaka. Mana. Kemame gade. Mana songdo. Eh, wake, abo. Wo. Why? Salon ya neri. Libe zime ya neri. Aya wata mun be sam do. Yan. Ndobe. Fo hanje to piro o gen tenga. Bi ro ma mim na sing ne soba. Tõnd tara logement sociaux rãmba. Mam pa gom bam gwami. Ringa yam patat do bedla. Tõnd tara ro-bɛda zema million pisi la nii, million 44, million 50, million 95. Ciao. Million 95 la data. Yãmb sẽn ka y zãmsd n bʋgsd n data yaa zak n me n tar pãng n kaood hal wʋsgo. Tõnd me t'a site rãmb sãaba zag tuli bõasa silmiigu waga 2000 la bobo jʋlaso. Oui, allo. Ayo m ka be hôtel wã ye. N be Abdul Service International siège wã. Abdul Service International, propriété immobilier sẽn yaa sõmb n yɩɩda taabã fãa sous-région wã pʋga. Karim, c'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Sinon. Mais, patron, Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Il protège les couleurs. Va m'acheter Saba. Hé, où est mon habit? Madame, voilà votre linge. Mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez, madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches les plus rudes et protège les couleurs de votre linge. Mun société immobilière n be Burkina Faso wã yaa immobilière rãmbã naaba b bee sãab wɛ kom-sɩlg wɛ kubri kã-bõensẽ bobo manga binde kaya hey ka la kab na n kẽ tẽmsã taaba ra wa yãmb n dat roog n gãan hal n gãe n pa yaɩsd ye n yee tɩ yaa yãmb n so mun a waa ne a tɩɩmã société immobilière mun b paam agrément n yee Burkina Faso kab agré la bɛ b bee wogdgo ã Coris Bank sẽn be Siawo wã yaa be poor la b sẽn be wala ao tãse numéro wã +226 25 37 05 08 yẽ mobile +226 78 81 83 23 76 51 03 43 technicien o numéro la b sẽn zɛg n kõ yãmbã tɩ yaa bɛɛ la 26 78 81 09 25 mail la la y sẽn data la moon.imo@yahoo.com mun abba tõnd paam dot n gãn. Acha! Acha! Ma! Fa yalem la n dɩk mam sẽn fa ne los-koom tɩ booge. Mama safan kara ka boogd wɛ. Yõ ka boogda yaa kugl la. Aisha be boom ya tõnd bal n da pa mi tẽngã fãa yaa Aisha yaa sẽn fãn sẽn fugda la pa boogde. Zak soabã wã fãa fãa. Barka. Sanfan Aïcha, c'est des yilgm Sanfande. Pareil pour moi. Pour moi, seulement de l'eau. J'ai déjà mon thé cool. Wow. Vraiment, avec le thé cool, tout le monde est cool. Pour avoir une journée cool, buvons tous le thé cool. Am pogdba. Bintu. Yamse. Pogdb rãmb pĩnda mana mana. Yaa fu-paal sẽebo ka ya wa yãmb bee retraite. Ayoyoyo ka sẽeb ye ad yaa pɛgba bala. Pɛgba? Kolo ka tɩ m togs fo noor la sẽn yɛgd wa luiili la yaa pepelem pepelema yaa sõn fãn yaa n bee n boond tɩ mok. Mok. Fo sãn na n pɛg fo fu rẽgda fãa a kell n mokda rẽgda fãa ninga kɩrenga rẽ me bee butigsa fãa a ligd ka toogo a yũu nooma. Yaa tɩ n ges ket ad wala ketame ada gʋlsame tɩ mok mok yaaska ade boutique fɛn yi yamã ka boutique n be be a beebe de tɩ rata mok bala. Elo. N looge la ka sõs ne pʋgr me tɩ fo rat n looge. N dat n zeeg n taa boutique wã yaa tɩ b ra wa zɛ mok n basem wɛ. Mok a yũu nooma. Mok yaa safan zoma pɔg rʋmde. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria. Quel parfum. Décidément, toutes les femmes en bon goût. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Tombé à pic. Ah bon. Ah d'accord. servez-vous? Non, nous venons vraiment de manger des spaghettis. Mon frère, il faut essayer. Ah oui? Essaye. Les spaghettis n'ont pas le même goût. Vous insistez? Madame, Oui. Ça c'est quel spaghetti ça? C'est le spaghetti Stella. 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 Attends. Pardon, il y a l'enfant. Les pâtes Estella sont disponibles en spaghettis de 250 grammes et 200 grammes et en coquillettes de 200 grammes disponibles partout au Burkina. Estella, l'étoile des pâtes. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Aw rende lebg n waame d na n kell kẽngã taoore d na n kell n kẽ le quotidien sebrẽ wã n pa beene la na n yɩ ne Alphonse Ouedraogo. Ya wotone la na n yɩ la lettre du Faso tɩ t'a la tõnd n kẽng pʋɩ tẽng loto yɩ-kãsengã monte sɛɛmã wã b yeelame tɩ lislaamba yɩ sababo na yɛl n tõoge tɩ b me roo wotone n na n ning yɩ-log to yirã a pa rãmb maa sẽn tar n paasra radio rãmbã tʋʋmã teedo yaa lig sẽn ta million 95 la b sẽn tõoge kam sẽn kẽes tʋʋm kãngã pʋgẽ wã b wilgame tɩ yaa communauté musulmane sẽn be pʋɩ tẽnga sẽn paam tʋmd n tar ne mouvement sunnite la association islamique rãmbã sẽn be pʋɩ tẽngã la n tõog wotone yõg n taab na yɛl n tõog n paam tõogo n na n me sã ne ro-paale ro-kãng yaa sẽn na yɛl n tõog tɩ b ningdẽ appareil d'imagerie rãmbã sẽn sõngde tɩ b paasda radio rãmba n na yɩta tõog n paam koolg sõmbo rẽnda b rɩka ro-paal woto kʋlem-biisi taas lg to yɩ taoor dãmbã yɩ janvier kiuugu raam nins n loogã b wilgame tɩ pʋɩ tẽnga nen-buiidã sũur yɩɩ noogo kɩtame tɩ b na n tʋlg sɩd yɩ sõma sibra janvier kiuug rasmã a nii wã sẽn loogã yaa sẽn na yɛl n tõoge n wilg tɩ b yiime n na yɛl n tõog n yãase tɩ b pake sã ne roogo zĩig ninga radiologie sẽn na tõodẽ n maana wã rẽnda b wilgame tɩ sã na n ges lislaamã sẽn be pʋɩ tẽnga neb sẽn pa lislaamba sõora yɩ wʋsg woto n na n kõ kaseto tɩ b sũur yaa noogo ne n tʋʋmdã la kuri tẽngã province au commissaire bãmb tõogame n yẽnse tɩ tʋʋm kãngã a na n tõog n yɩ zĩigã pʋgẽ neb me sẽn wa yaa wala Alhaji Musa Kwanda n lem paase Alhaji Umaru Zungrana nebã n yiibã yaa tɩ bãnge tɩ yaa communauté musulmane taoor soaba lem paase mouvement sunnita taoor soaba Burkina Faso kaane bãmb me zẽka b naoore n na n maan kaseto ne n tʋʋmdã lem n yãame tɩ directeur régional de la santé wã bɩ centre soaba wã bãmb me zẽka b naoore n na n maan kaset ne tʋʋmdã yɩ na n yãame province pʋgẽ taoor dãmba rog-mik taoor dãmba dĩn taoor dãmba fãa gil kɛpɩ waame n na n yɩl n tõoge n pẽg tʋʋmdã zĩigã pʋgẽ la d sã n na n get koeesã sẽn zẽkda bala yaa sẽn na yɩl n pẽge lilaambã sẽn tõg n yõog taab wotone n na n me sã ne ro-kãngã sẽn na yɩl n sõnge tɩ b koond tɩ pʋgã teedo n na yɩla tɩ ra sãame rẽnd kɩtame tɩ sã n na n get tʋʋmdã a paka neb sẽn kõ sore tɩ kugr sẽoogẽ lislaamã na n deng n ning doose tɩ tʋʋmdã na n sɩngẽ rẽ logr poore Alhaji Musa Dɛɛra n yaa communauté musulmane taoor soab pʋgdẽnga pʋɩ tẽng soolmẽ wã na n zẽka koɛɛg n na n pʋʋse watba sẽn lagm n tõoge n wa yẽnse la b sõnge tʋʋmdã wotone la b na n maan tẽegre n wilg tʋʋmdã sẽn sɩng to-to b wilgame tɩ sɩda yaa b sẽn tõog n yõgen taaba wʋm taaba n kɩ tʋʋm kãngã na n tõoge n paam pidsgu bala pʋɩ tẽng log tɩ yaa taoor dãmba médecin rãmbã sɩng neb taoor soaba b wa n tõogame n dɩk b zu-reegã n taas bãmba kɩtame tɩ bãmb me na n yik n sɩd tikrẽ n na n bõs sõngre n na n yɩl n tõog n kams ligdi n tõog n paam tɩ tʋʋmdã. tʋm yaa rẽ tɩ sẽn sɩnge ne mars kiugra n piiga la a tãab 2019 yʋʋmdã b na n tõog n sɩnge n kẽnd bʋ toor-toore wã paam tõogã n na n sɩnge tɩ me kiugra n piig la 2019 wã b regla pipi tãn-koeemdã rẽnd wa ne avril kiugra n pisi la yemb 2020 wã paam me tɩ rʋʋgã na n tõoge n me wotone yaa minute 95 la b sẽn kamse n na yɩl n tõog tɩ rʋʋgã yãns woto wẽnda lislaamã sẽn paam teelgo la b sẽn wʋm taaba sababu rẽn kɩtame tɩ b na n kõ sore tɩ kõtbã boon tɩ donateur dãmbã bãmb me na n zẽka koɛɛs sẽn tũ ne sadat bɩ kẽega yʋ-rĩnga bãmb na n zẽ koɛɛg n na n wilgi tɩ bale yaa sẽn tũ neb sẽn wa ne yam tɩ b yeele d maan bũmb tõnd temsã yĩnga agissons pour nos villages dẽnd b tika yã wã na yɩl n tõoge n paam ligd n na n yãage tʋʋm kãngã bãmb me na n wilgame tɩ b sũur yaa noogo ne kũunã sẽn lagm n kõ tɩ b rɩk n tʋme bũmb ninga a zẽkda lislaoongã bɩ d yãlse sõng neb tɩ b koos b teed la ya woto tɩ rɩ poore y na wa n tɩ baas sebrã n kado. Madame, je suis venu vous présenter les briques que nous confectionnons. Comme chez vous à Abdul Service International, vous faites beaucoup de cités, beaucoup de maisons. Je me suis dit qu'on peut faire de bonnes affaires ensemble, quoi. Vous utilisez combien de tonnes de ciment par jour? Ah, s'il y a l'argent là, on peut aller jusqu'à 3 tonnes de ciment par jour. Même la nuit, nous travaillons. Vous voyez notre usine qui est là, là. Nous utilisons au minimum 10 tonnes de ciment par jour. Ah bah? Oui. Et puis, Abdul Service International ne travaille plus avec ces briques-là. Madame, donc vous ne faites pas confiance en nos briques là. Ce sont eux qui les ont confectionnées. Mais on va voir. Hey. Oh. Non, vous savez, madame. Non, ça va. Hein? Dites-leur de tester nos briques. Et cassez tout. Bon, hey, ça va, on y va. Ah non, c'est pas fini. Regardez là-haut. Ah, démarre. Abdul Service International vous propose des logements de diverses en ligne réalisés par une équipe de professionnels avec des matériaux de haute qualité. Devenez propriétaire d'une maison grâce à Abdul Service International, élu meilleur promoteur immobilier de la sous-région. Karim, c'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Sinon... Mais, patron, Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Il protège les couleurs. Va m'acheter Saba. Hé, pour mon habit. Madame, voilà votre linge. Hey, mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches les plus rudes et protège les couleurs de votre linge. Société Moon, société immobilière au Burkina Faso. Nous sommes présents à Samba, Komsilga, Koubri, Kambouessé, Bobo, Manga, Bindé, Kaya et bientôt dans d'autres localités. Pour vos besoins en logement sécurisé, être chez vous, Moon est la solution. Société immobilière Moon, agréée au Burkina Faso. Située à Ouagadougou derrière Coris Bank Siao. Téléphone plus 226 25 37 05 08. Mobile plus 226 78 81 83 23 76 51 03 43. Numéro technicien 78 81 09 25. Email moon.imo@yahoo.com. Moon, la solution immobilière. Mamerata woto. Mam nengẽ wã ko-tʋʋlg bala mam zoe n tarame tɩ kul. Wai nan tɩ kul la wa nebã fãa yaa kul. Fo sã n yũ tɩ kul, fo rara fãa yaa kul. Tombé à pic. Ah ouais. Ah d'accord. Servez-vous. Non, nous venons vraiment de manger des spaghettis. Mon frère, il faut essayer. Ah oui? Essaye. Les spaghettis n'ont pas le même goût. Mais comme vous insistez. Madame, oui. Ça c'est quel spaghetti ça? C'est le spaghetti Stella. Stella. T'es là. Attends. Pardon, il y a l'enfant. Les pâtes Estella sont disponibles en spaghettis de 250 grammes et 200 grammes et en coquillettes de 200 grammes disponibles partout au Burkina. Estella, l'étoile des pâtes. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria. Quel parfum. Décidément, toutes les femmes en bon goût. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Zak saba la y sig ye kõn fo kĩnga sẽn yõgenda wa saam wɛ rũms na n sa ned yʋnga. Nan nan tɩ mam ta ka wã tɩ mam waa ne a tɩ. Tõna wã. Yã wɛ fo ne kõn fo kĩnga waa ne a tɩ puugdum. Fo sã n dɩk yã n puus zaka zaab kãnga sobga sẽn tɛɛsd zĩig ninga zag bãmb fãa rũmsã kiida tẽmã. Pa sɩd. Mam yel foogo a ligd pa toogo a yũu yaa noogo a ka sɛt naana gesẽ yã wa lebga gũus n tudg beoog. Kelge n puusdi n yõgende kelge wẽem waa n bala sig n dɩ yã waay tɩ m sõmya zak baba. Kõn fo kĩng. Kõn fo kĩngã waa ne tɩ puusdem n paas yõgenda wã la kell n maan ne gũusgo. Yãmb sã n dɩka saase wã bɩ y ges tɩ b gʋlsa be tɩ original a bãngã selb zĩime a zẽka wa waaf zugu. Original la sã n pa gʋls be bɩ pĩnd n loaba la y tar sãare n da wa bao bãas n kõ y mens ye. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Savane TV, la télévision des nouvelles. Aw rende Alphonse Drago d ket n beene yãmba. Dẽnd pʋɩ-tẽngã tʋʋmda sẽn maan wotone wã mikame tɩ kõtba yãka ne t'a na n tõog n dɩ koɛɛga b yʋʋr ning wat sẽn da togda t'a sadat bɩ kẽega na n zẽka koɛɛga b reng na n yãnsa minita yembre n tags neb nins sẽn maan kaalmã n tʋg ne tãnsoben-soodsa yɛla sababu la pʋʋse n kõ bas ne loogr poore b na n wilgame tɩ sɩda lislaoongã yaa laafɩ dĩinã yaa sõng-sõng taab dĩine dẽnd kɩtame tɩ bũmb ning sẽn tʋma yaa kaseto tɩ sɩda wʋmd n taar bɩ yeme yaa rẽ n so tɩ b na n wilgi tɩ tʋʋmdã neb nins sẽn loe taoor n na yɩl n tõog tɩ tõoga tõog n paama tɩ b kama ligd ade b na n wilgame tɩ yaa Alhaji Suleman Sãana le paasa Alhaji Idrissa Kõmbudri n yaa fãa yaa muma sunita neba sã ne zĩigã pʋgẽ n le paas association rãmbã sẽn be pʋɩ tẽngã pʋgẽ yaa bãmba la sẽn yik n yãnes woto n na yɩ tɩ ligdã tõog n leoe misã wã pʋsẽ pẽneg opérateur économique rãmba pʋɩ tẽng kamba tɩ b tõog n sɩd kẽese. B toogo tɩ b tõog me rooga wotone. Rẽnda wilgame tɩ b sɩd tõogame n paam ligd woto n na yɩl n tõog tɩ tʋʋmdã tʋme. Rẽnd sɩda b sũur yaa noogo. La bãmb sũur sã n yaa noogo, yaa log tɩ taoor soaba tɩ chef médecin chef docteur Isidore Ousmane Kalmogo, bãmb na n zẽka koɛɛg n na n wilgi yaa bark pʋʋsgo la b sẽn na n taase ne bũmb ning sẽn maana. Sɩda na yaa bũmb sẽn na n sõnge pʋɩ tẽng log to yirã a na n sɩd yãaga wʋsgo. La b wilg tɩ pa pipi la woto bãmb sẽn deegd kũune n yit ne lislaamã nengẽ ye. Bala b min talla wa koodo tʋʋm teedo yãagd bud toor-toore n taas log to yirã. Sɩda b na n pẽga tʋʋmdã ne b wila sẽn taa tãab wotone n tõg n gã taaba n tʋm bũmb ninga. B kẽnga taoor n na n wilgi tõnd mikame tɩ d kosg yẽ pa sate, bale d data b moon tɩ groupe électrogène na n na yɩl n tõg n sõnge tʋʋmdã log to yirẽ wã. La tʋʋma taab me sã n be sẽn tõe n me wa roto to me n paase d sã n paame d pa na n tõdge yaa woto la b na n kelle n kose. La d mikame tɩ zĩigã pʋgẽ na n yãame tɩ b na n kell sɩd kos ne moɩɩda b tõog n sak n tɩ d maan bʋgbã n na zab ne coronavirusã bãagã b sõog tɩ yolgem na zĩndi sã ne zagsã pʋsẽ d wa noɛɛ sẽn gãnega. Ne logr poore Alagi Suleiman Zinaba sẽn yaa opérateur économique rãmbã no-rɛɛsa n lem paase Cheikh Ismaël Dɛra la docteur Mohamed Issa Kindo le paasa Alagi Musa Kwanda communauté musulmane taoor soaba ne Alagi Umaru Zungrana bãmb fãa gil kɛpɩ zẽka koeese na n pẽge lislaam sula taaba woto sẽn tõog sɩd gã taaba mobg taaba pʋɩ tẽnga pʋgẽ na yɩl n tõog tɩ tʋʋm ning bãmb sẽn wa n yã wã tõog n yɩ wã. B wilgame tɩ wã kõta kaseto b wa lislaoongã võore b yaa neb sẽn n gã taab sõmbo a yaa bũmb bãmb sẽn date tɩ kell n kẽng taoore. Ne ning sẽn geta laafɩa yelle région du centre est soolmã Issa Guiré bãmb na n zẽka koɛɛga n na n gome. B wilgame tõnd na n pẽgame ne maan neerã rãmba. Yã wã yaa bũmb sẽn wilgdi tɩ dẽndame tɩ tõnd pʋʋs yãmb barka la d kell n kose wẽnd zemsɩ taaba tɩ tõog n maan tʋʋma taab me sẽn yɩɩd wotone. Rẽnda logr poore mikame tɩ yaa pʋɩ tẽng meerã a Larba Prosper Yamoygo n na n zẽk koɛɛga sũ-noogrã b rɩkame n taase la b na n wilgi yã wã yaa mak sõng tɩ pʋɩ tẽnga soolem wã gã taabã la wʋm taabã tara pãnga. Tõnd conseil municipal la menga zoeeme n maan sã n ne sõngre tʋʋm teed wɛɛngẽ sẽn tõe n t'a million 35 seefa ligdã. D yãmb tɩ 2018 yʋʋmdã leta wa lema n yɩ sabab n sõnge tɩ d na n paas monte radiologie wã t'a yaa bũmb sẽn yikd million 60 seefa ligdã. Rẽnd mak sõma woto a yaa bũmb sẽn yɩlemde soolmã pʋgã tɩ bãmb pẽgda. Rẽnda logr poore yaa province au commissaire rateta Aïssata Angelina Traoré bãmb na n zẽk koɛɛga. B wilgame sɩda bãmb sũur yaa noogo ne lislaamã sẽn tõog n ga taab woto n na n yɩl n tõoge tɩ roog ning tõnd sẽn ne wã tõog n me tõog n yãnse. D kell n kotame tɩ b sɩd kẽes b toogo tɩ yaa mak sõma woto n tõe n kɩte tɩ d kom taab nin-maanega d tõog n yãage tʋʋmã buud toor-toore. Mak sõng kãngã me a yaa bũmb sẽn tũ ne PNDS vuka yiim soabã sẽn dat bũmb ninga n dat ned kam fãa sɩd kẽesa toogo tʋʋmdã pʋgẽ. Yã wã yaa bũmb sẽn wat ne sũ-noogr wʋsgo n kõ tẽ Kourou province. Rẽnda wilga b sũ-noogr woto la b na n kõ sor mosã tɩ b na n tõog n wã peendã sẽn wilgd bala tɩ sẽn sɩng ne woto roogã pakame tɩ n sɩnga tʋʋmde. Rẽnd yaa la lettre du Faso sebrã pʋgẽ la da yãk kiba kãngã n taasdẽ Salamata tab soaba. Aw Alphonse Draogo rende wakati wudgame dat nan ke ti yol min ti kalete pame ke kibeta ko ya dos mo habala na dose e talo yinga ye te mim ti runda wa wẽnd sã n sak bala doosã sẽn t'a ningr bala na n zemsame bal yaa tẽebo tõe n sɩngame tɩ yãmb domindẽ n le wa maage n le wa pʋt-sok n lem n yiki yaa woto la d miime tɩ sɩda na n yɩ sõma pʋʋsd italẽ wã gilli ministre des sports bãmb be be bari Yakuba Jacob rãmba b na wa n tõog tɩ d paam kibare n bãng bũmb ning sẽn be beene. Yaa wotone bãmb ne Ruben Wilson ko-joram sẽn be zĩigã pʋgẽ wã yaa sẽn na yelemba tɩ bũmb ning sẽn wa n tog n bee n fãa bɩ b tõe n dɩk n taas tõndo tɩ d paame kibɛɛ tɩ d bɩɩm tɩ beoogo d na n paama monsieur Bari Yakuba Jacob tɩ b kõdo been n koeese tɩ nasaara tʋʋm teed sãn pa zãmbd fo pa ni yeela woto bala ra ninga ne tũ ne tʋʋmda teed me sẽn sake wakat ning la yɛla yaa faa. Dẽn wẽnd sakr poore tɩ yaa mikame tɩ tʋʋmdã tɩ d pa zãmb tõnd bala beoogo d na n paama monsieur Bari Yakuba Jacob sẽn na n tʋʋl tõnd koeese tɩ koeesbã pʋga kaset rãmb meng na n paasame a neb sẽn lagm n zĩng tʋʋmdã pʋgẽ na n kõt la koees n paase rẽnd na n yɩ wotone. Alphonse Drogo. Salamata tab soaba. D kõn pʋʋs télévision a gɛta barka. D na pʋʋs barka la kell la wẽneba tɩ wẽnna kõt beoog tɩ le paam taaba. Yaa wotone. Leb n dɩk kibã sẽn ket n taase. Yaa woto bala tɩ d kẽ moonã koees pʋgẽ radio wã rẽ loogd poore kibã n ket tɩ d na n lebg waame n dɩk radio wã n paase. Bugla.